Kousket a reas Filou en ti ha roet e voe restachoù dezhañ da zebriñ. Antronoz vintin e tiskouezas ar gazez he mourroù e korn ar prenestr. Met evit ur wech e voe divizet reiñ he boued dezhi er-maez, evit ma ne vije ket spontet gant ar c'hi. Rak ur gazez a oa en ti-mañ hag abaoe pell zo. Daoust dezhi chom mistr war, evel un dimezell, e oa-hi koshoc'h get Eflamm. Steredenn a vez graet anezhi. Pellgomzet voe d'an tiez-kêr neuze met ne oa bet goulennet war-lerc'h ki ebet e kumun ebet eus ar c'horn-bro. Neuze e voe divizet lakaat ur gemennadenn er c'hazetennoù met ne vefe ket embannet a-raok ar Gwener war-lerc'h. Penaos 'mañ buhez ar chas en SPA a c'houlennas Morgan, trubuilhet un tamm anezhañ keit ha ma oa ar familh o pourmen war an aod gant Filou d'ur sul d'enderv. Hervez Sylvie ne vez ket re eürus ar chasennoù. Setu perak he doa bet truez ouzh Gus ha Luna. Gwir eo, un tammig sot e vije kas 'nañ d'an SPA evit ur sizhunvezh ne gavez ket? eme Dadig pa voe pellet ar vugale war an tevenn. Pa vo adkavet e vestr e vo rentet dezhañ. Ret eo 'vefe sklaer an traoù gant ar vugale, setu tout. Ha ma ne vez ket adkaet? Ar respont a nijas kuit gant an avel. Setu penaos en em gavas Filou er familh, rak evel-just ne voe ket adkavet e vestr ken ha moarvat ne felle ket da hemañ adkavout e gi. Hervez ar mod ma veze spontet bep tro ma veze digoret koufr ar c'harr-tan hor boa komprenet buan war e oa bet taolet e-maez eus ur c'harr-tan. Evit gellout kas filoù gant an oto d'un tu bennak e veze ret d'ar vugale sevel er c'horf da gentañ, dezho da c'hervel-nañ. Nag a boan. Ar mezeg loened ne gavas merk ebet war filoù. Goude un nebeud sizhunvezhioù e voe brizelet neuze ha graet dezhañ an holl bikurennoù ret. En ur mod e voe advabet ganeomp. Ur blijadur e veze gwelout ar vugale ken laouen prest atô da vont da bourmen ar c'hi ha da reiñ boued dezhañ. Gant ma padfe. Ne oa nemet ur gudenn, steredenn. Ar gazez vat ne gave ket ar c'hi hegarat. Tamm ebet. Hag evit lavarout ar wirionez e veze spontet-mik gantañ. Petra teu al loen-se seizh gwech brasoc'h ganti doc'h en tiegezh a-daol-trumm? Ur vuhez trankil a oa ganti a-raok. Skeiñ gant he fav ouzh ar prenestr evit ma vefe digoret dezhi, gortoz he fladad boued, mont da gousket en un tu bennak en ti, ha mont da gerc'hat un bennak en ur frotiñ he c'hein ouzh he zivc'har evit goulenn mont 'maez. Pebezh kemm en he buhez. Pa wele ar c'hi e tec'he kuit 'vel ur steredenn lostek. Setu ma voe divizet lakaat ar c'hi da vont e-maez dre dor ar gegin pa veze galvet ar gazez en tu all eus an ti. A bep eil e vezent en diabarzh hag en diavaez neuze.